koj yuav caij tas caij zoo zoo mas, pw li pw li koj xwb yuav ua cas mas yuav. Peb twb yuav mus tua yawg Tsab Xyooj Tuam thiab yawg Pov Ruam nkawd, cas koj yuav mus tub nkeeg npaum li koj ib pliag ces koj tsaug zog lawm ne. Mus txog tod ces peb khiav tas ces nkawd muab koj hlais caj dab na koj tsis paub los cas? Niam, yog li ntawd los cas niam laus, niam ntsej muag daim rog na, yeej tsis muaj ib txoj plaub rau koj khawm li na. Tus niag nraug qaum tiaj ntees xwb koj puas tsis paub li ntawd los cas? Yog tias kuv tsis khawm ruaj ruaj thiab tsis khoov li no ces ib pliag kuv poob ces kuv kaus hniav lov tag tsis tau noj qhov muag neeg lawm os. Sab li sab xwb kuv. Yog txiv yog nce toj qov, yawm txiv yawm nce toj qawm, niam txiv txiv ces tub tub nkeeg, ces yog kuv tus ntawm no. Thaum twg los zoo li kuv tus pob ntawm no suab yeej zoo thiab zoo nraug kawg li os. Mus txog tom lawv lub zos tod mas yuav tsum muaj tus neeg nyiam kuv xwb lawm zaum no. Niam laus, koj nco ntsoov nawb, sab kuv tag npaum li no mas yog hais tias peb mus tua tau yawg Tsab Xyooj Tuam thiab yawg Pov Ruam, nws ntsej muag Pov Dag ntawd mas yuav tsum cia nkawd ob lub qhov muag rau kuv noj xwb na. Koj yuav tsum noj ob lub noob qes xwb os. Ua cas yog zoo loj tau npaum no, tau pom kuv niam siv tuaj txog no lawm. Leej twg ne? Ua cas ho tuav kuv tus npawg Tsab Xyooj Tuam thiab kuv ob lub npe hais tias yuav noj wb ob lub qhov muag no? Zaum no ntshe yog dab yog tsov los ntawd pob, txaus ntshai hu luaj li os. Zaum no kuv ib leeg xwb kuv yuav ua li cas os? Ua, poj ntxoog thiab tsov sav, kuv yuav ua cas? Nce ntoo xwb kuv, nce ntoo xwb. Kuv niam kuv txiv, pab kuv, tsov los tso hauv los, pab kuv, kuv niam kuv txiv. Niam hluas, koj txhob nyuaj siab mas, txawm hais tias mob koj ob lub mis me ntsis lawm los txog rau tod kuv mam cia nkawd ob lub qhov muag rau koj yais os. Kuv niam, niam thiab txiv, pab kuv thiab. Ua cas cov neeg ntsej muag ntawd tseem los nrhiav hauv qab pob ntoo thiab? Tsis yog tias lawv hnov kuv ntxhiab los cas lauj? Pab kuv thiab, zaum no ces ntshe kuv ces tsis kawg tuag li os. Tes tau cov yaum tag li no yuav poob tiag tiag li os. Niam hluas, txiv yawg thiab yawg dais rog, txog ntawm no lawm ces qhov no rau nraum yawg Tsab Xyooj Tuam thiab Pov Dag nkawd lub zos nyob ze ze lawm xwb tiag. Peb mus ncaj ncaj qhov no rau tod, ces peb nce ntawd rau saum roob mus tiaj tiaj rau tom ntej, ces nqis rau hauv, ces peb ho taug dej nqis hav mus ib pliag, ces rov qab taug nce toj, ces mus zog tom ntej taug txoj kev tav tav, ces nce ib plag toj, ces ncaj ncaj rau saud rov qab nqis hauv ces yog kiag lawv lub zos lawm ntag. Yog niam laus, ua cas yeej mus deb tag npaum li os? Koj puas paub hais tias kuv laj li laj mus xwb na, kuv caij yawg dais rog ces tsuas yog hais tias phaj hmoov caij xwb no los cas, tshuav poob tshuav poob xwb na, nws ntsej muag dais rog ntawd na, es tsuas yuav nce toj nqis hav tav pem tav nrad ncaj ncaj, hu, ib pliag nce toj kuv rov quav caj dab lem, tsis tau yaim qhov muag neeg, nyuaj siab dhau lawm kuv. Ua, hais dab tsi li ntawm neb na? Neb puas paub hais tias kuv tus dais rog no ib txwm nyob tsis mus thab plaub thab ntug na? Neb cia li kom kuv tuaj nrog nej mus tua neeg no mas ua rau kuv nyuaj siab tshaj plaws na. Tsis tas li ntawd koj tus me nyuam ntawm koj es caij rawv saum kuv nraub qaum mob li mob, Kuv yuav sawv mus kev los koj hais tias tsam koj poob kom kuv khoov xwb. Kuv tus dais no ib txwm kuv sawv mus kev xwb na, es koj yuav kom kuv khoov li khoov, sav li sav xwb, mob li mob duav, tsam no kuv mas haj yam laj mus. Koj heev ces koj kuj caij koj txiv yawg xwb los mas tseem caij kuv thiab, mob nraj qaum npaum li no, ntsis kuv tsis tab thab mus thiab. Tuaj, ua, niag ntsej muag dais rog ntawm ko tseem hais li koj thiab. Koj puas paub hais tias kuv nyob saum koj nraub qaum mas haj yam meem txom no los cas? Koj tseem hais tias koj tsis nrog peb mus thiab no los? Tsis mus ua cas tsis hais tom hauv paus na? Kuv twb puas xeeb ntiav koj 500 diam lawm es koj tseem tsis nrog peb mus tua Tsab Xyooj Tuam thiab Pov Dag nkawd mas, koj tus dais ntawm koj mas yuav mas kuv muab hlais, koj tsis paub os. Txhob cas cas, txij no tod yuav tsum khoov mus kom zoo zoo, ib pliag kuv poob thiab ces kuv npau taws kuv tsis npam koj rog lawv rho maum taus rho ntawm no pob kub nws tog ib taag na, koj niag ntsej muag ntawm koj na. Ua, ua cas pheej yuav hais ntev hais ntau ntawm no ne? Neb ob tug me nyuam kav toj ntawm neb na, tsis paub hais tias yawg dais sab li sab thiab no los cas, hais lus tsis txuag peb cov laus li, hais lus saib tsis taus li. Hais tias kuv yog taub hau hlwb taub hau loj, tseem cem hais tias dais ruaj. Ho, neb ob tug me nyuam yaus ntawm neb, ib pliag wb tsis mus tua nkawd ces neb tsis tau yaim qhov muag. Yog lawm los mas yawg tsov txaij nraum, ob tug me nyuam yaus no tsis txawj hais lus kiag li na, tsis paub hais tias luag tej sab npaum no thiab los cas. 500 kij xwb yuav yuav tau dab tsi no, twb yuav tsis tau ib lub qhob noom coj los npuav na. Tseem yuav hais ub hais no, tsuas yog hais tias kuv tsis tau pom nyiaj dua es kuv thiaj li lees ua nej txoj lus hauj lwm xwb na. Nej mas tas li lawm lauj me nyuam yaus lauj. Tso leej tes tso leej taw dhau, yuav mus qhov twg los kav tsij mus, txhob tham ntev ntev os. Ua, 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 tas los tas li os. Pab, mob nraub qaum tau mob no. Ua, cas yuav mus mob tas npaum no thiab, cov neeg ntsej muag dab, heev diam sim tua kiag kuv soj. Zaum no mas nej pom kiag lawm zaum no. Ua, nraub qaum lov tag, lov ib tug tav sub pob. Ua, no yog Pov Dag los sav, nej ntsej muag Pov Dag, puas yog hais tias koj ya tuaj tua peb no? Ua cas koj yuav tshaj liaj ua luaj li? Ua, zoo nkaus li lawv ntshai kuv lawm sub kas. Ua, ua luaj ntsej muag luag ntxhi thiab sawv tsees tso, zaum no kuv yuav dag ntag. Ua, mob nraub qaum tag npaum no thiab, ya tuaj deb tag npaum no yeej mus ya tuaj ntsawm rau kuv sab tav no los lawm pob. Tsis ua li cas, mob li no mas tab tom phij nrog nej cov ntsej muag nrog nej sib ntaus sib tua xwb. Yog hais tias kuv zoo neej hlo ces nej tsis tso kuv tsuj li os. Tsuag tsuag lawm, yuav los ntaus ces los lub sij hawm thaum kuv mob tas no ntag ho. Txaus siab dhau los zaum no ntshe yuav tau noj nqaij tsov sub os. Ua, yog tias koj tseem yog Pov Dag ntag los? Yog ua cas yuav mus ya tuaj deb tag npaum li os? Ua cas yuav mus poob xav ua nws av qeeg qawm ho tawg ib teg tsaug nplaum lawm txaus ntshai ua luaj na. Yawg tsov txaij nraum, cas yuav mus txaus ntshai tag npaum li no li na. Kuv tus dais rog ntawm no kuv yeej tsis tau pom dua li os. Xyoo li no mas khiav rov qab lawm xwb os npawg, kuv xav os. Kuv tus dais rog no es muaj zog tag npaum li no, kuv siv kuv ob sab tes no npuaj ntoo ua nws ntoo tawg dawb vog xwb na. Kuv twb tsis tau ua tau uas qhov yuav tawg nrov phoob no uas ncho pa lug na. Koj puas paub tias hluav taws yog ib yam uas kuv ntshai tshaj plaws, ib tsam ces lawv muab kuv cov plaub mos mos no hlawv no, kuv rov qab lawm tsis tau luag li os. Yog nej xav sib ntsuas zog nrog kuv, ces cia li nkag los ntag lauj. Tam sim no na, thaum kuv hnov kiag hais tias nej yuav tuaj tua Tsab Xyooj Tuam wb xwb no ces kuv npau taws ceev dhau lawm, kuv cia li ya kiag puag tom tsev tuaj txawb nkaus ntawm no tiag. Npawg Tsab Xyooj Tuam tseem yuav lawv qab tuaj thiab. Nej cov ntsej muag ntawm nej, zaum no kuv yuav tsis tseg nej txoj sia kiag li. Muaj peev xwm diam, Los saib. Ua, ua li cas yuav mus heev tag npaum li os? Twb tsis muaj tis los ho ya tau, es peb tsum khiav thiab nce ntoo taug kev xwb. Li no mas ntshe peb yuav tau tsis yeej os yawg tsov. Kuv xav hais tias peb cia li rov qab tam sim no lawm xwb os. Txaus ntshai dhau los ntshe kuv yuav tau thov nws kom nws tso peb os zaum no. Ntshe yuav tau thov tiag tiag na zaum no. Nej xav hais tias nej yuav khiav mus dawb dawb no los cov neeg ntsej muag? Nej twb hais tias nej yuav tuaj tua wb no ne. Zaum no kuv yuav tsis tseg nej ib tug ntawm no dim mus kiag li. Yog hais tias nej tsis los txhos caug thov kuv tus pov ntawm no, ces nej yuav tsum tuag xwb xwb li. Vim hais tias nej tau hais lus saib tsis taus wb, nej yuav muab wb tua pov tseg, nej yuav khoob khuab lub tswv yim muab wb dov kom wb tag lub neej txoj sia nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, yog ib yam uas kuv nchav siab kawg nkaus li, nej puas paub? Yog hais tias nej xav dim ntawm thaj chaw no mus, yuav tsum los txhos caug thov kuv xwb xwb mas thiaj li tag. Tsis li ntawd, hmo no kuv yuav tsum muab dais thiab tsov nkawd ob lub qab noob qes coj los mus ci, thiab coj tsov thiab dais nkawd cov pob txha mus muag kom tau nyiaj. Ho neb ob tug poj ntxoog ntawm ne, kuv yuav muab neb log rau thaj chaw no. Yog hais tias tsis xav tuag, txhos caug. Txhos caug tam sim no, yog hais tias nej tsis xav tuag. Tsis li ntawd ces zaum no peb kawg tuag tag lauj. Txhos caug thov lwm zaus mam tawm tswv yim tshiab. Ua cas txaus ntshai luaj. Yawg dais thiab yawg tsov, txij thaum kuv ua poj ntxoog los rau tav no, tsis tau txhos caug thov leej twg dua. Zaum no ntshe yuav tau txhos caug thov Tsab Xyooj Tuam thiab yawg Pov Dag. Tu siab dhau, ua cas twb tuaj noj qhov muag neeg tseem txhos caug thiab. Txhos kuj txhos los mas, es tsam ces peb ho txham qab thiab. Yog hais tias nej txhos caug thov kuv li ko, kuv mam li tso nej mus dawb dawb yam uas tsis tawm tsam nrog nej kiag li. Yog hais tias nej tsis txhos caug, kuv yuav tua nej ib tug zuj zus. Nej hnov lawm los? Tiam sis zaum no nej thov kuv lawm, kuv yuav tseg nej txoj sia. Lwm zaus yog nej tseem rov qab tuaj ua li no dua thiab, kuv yuav tua ib tug zuj zus. Nej hnov lawm los? Pom zoo, pom zoo. Thwj toob, thwj toob. Tuaj koj tsij pais peb mam li mus tsev os. Ua tsaug qhov koj tso peb na. Tsis muaj dab tsi lawm ces kuv mus tsev lawm na mog. Nej mam txhos caug ib yam li nej mus tas li na. Ua poj ntxoog los laus li no, txhos caug thov leej twg dua los ho. Cas zaum no yuav mus tu siab luaj, kua muag poob lawm kuv. Niam laus, xav hais tias peb twb yuav ua tau muab nws aub lam ntswj kua txob no los ho, ua cas tseem txhos caug nws thiab, ua rau tes taw lem tas, ua tes taw poj ntxoog tag li lawm tsam no wb na. Ob tug poj ntxoog tsov thiab dais, lawv yuav tuaj noj qhov muag neeg no, tiam sis thaum kawg lawv tsuas yog hais tias nqa ob lub pob hauv caug tuaj txhos caug thov neeg xwb. Nkauj Ntxawm tus me neeg zoo nkauj es, ua cas koj nim yuav muab kuv coj mus foob rau koj txiv es, koj txiv twb yuav luag muab kuv hlais caj dab os yuav. Cas tsam no es koj tseem muab lub me mis dawb dawb coj los chwv kuv lub hauv siab ua kub luag lawm thiab na los? Ab, tij laug Tsab Xyooj Tuam mas hais dab tsi li ntawd tiag, tsis txaj muag rau kuv li los cas? Twb kom koj pheej zoo zoo nkauj lawm, tiam sis thaum ntawd koj ua nws txaus txaus ntxub ne. Tam sim no ces cia rau koj ib leeg chwv lawm xwb los mas. Tij Xyooj yam, ui, swb thiab ne, txhob ntaus tes, ntaus tes mob mob ho. Ua niam mis ko, noj mis ko. Cas tseem tub qaug koj thiab na? Txhob ntaus kuv na. Zaum no koj mas kiag. Thov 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 thov, kuv noj rog qaum mis xwb na. Ua. Koj puas paub hais tias kuv keej npaum li cas leej muam? Yeej tsis ua li cas li os. He, txhob chim mas, cia li rov qab los tam sim no. Plhu ntxim qab kawg. Niag tsis tiag, niag ib pas seb. Nkauj ntxawm, koj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg nkaus li tiag. Koj lub cev mas yiag ntxiag xwb os. Caj xoob xiav plhu xoob xais, caj nas ciav plhu nas nkais xwb tiag. Koj puas kam wb ua li i na los? Ab, tij laug Tsab Xyooj Tuam, peev khim peev khaum los seev tsis khiav kav liam. Koj ua siab ntev nawb. Thaum twg yog hais tias kuv peev khim peev khaum seev tsis khiav ntawd nws tsis muaj lawm no ces kuv mam li nrog koj ua ib siab. Yawg, txhais tsis tau hluas nkauj cov lus ces hluas nkauj pes tsev lawm lauj cov phooj ywg lauj. Yog hais tias nej cov phooj ywg sawv daws leej twg paub no ces ho comment sau ntawv tuaj qhia hais tias peev khim peev khaum seev tsis khiav yog dab tsi no na. Qhia rau kuv es daim tom ntej no kuv yuav coj mus hais rau tus hluas nkauj no kom kuv tau hnia nws ib pas no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug ntau ntau uas nej raws kuv los txog lub sij hawm no thiab. Npaj siab saib daim tom ntej no tseem yuav lom zem tshaj no thiab. Ua tsaug ntau ntau.